main bola. Justru gue mau nanya siapa yang nendang bola. Kena anak gua baru disunat, tau gak lu? Ah, bohong lu, jangan ngeles lu, ganti rugi lu. Siapa yang ngeles? Gua lu jawab lu. Ian, Dipan, lu yang nendang. Orang ayah lihat dari dalam, ih, lu yang nendang. Bukan, Bang. Bukan, Bang. Tuh, jangan ngeles lu, Mbak itu bilang lu. Angkat. Ayo, bukan, masuk. Tandanya, Bang, ya. Terus. Ya, terus. Ada lagi nyampe nih, Bapak, Kiri, Bapak, kiri, Bapak, kiri, Bapak, kiri. Bapak, Ya, Bapak, terus. Pelan-pelan, Jangan bercanda, Yan. Ini mentok, Bang, geser dikit, Bang. Anak lu nih, hati-hati, jangan bercanda. Ya, ini gimana nih, sempit banget, Abang, geser dong. Lah emang mesti gua bobok di tembok. Lah, lu masih ada ini kita buat nih. Tahan, tahan. Ya. Tahan, tahan. Astagfirullahaladzim. Ayo, Babe. Ayo, Babe. Ayo. Lu nggak apa-apa, Tom. Aduh, Ma. Emak kenapa nih bisa sampai jatuh? Yan, memang gimana sih lo? Ah, Bang Meman nih, Mak. Apaan, Ian? Ini anak gua blok poli kali ya. Iyalah. Dari tadi juga Eman pegangin, Mak. Cuman emang kelepas aja nih genset sinetron. aja sih lepas. Sakit kan? Sakit. Tahu nih, Babe sama Om sama aja kelakuannya. Udah. Yan, Meman, Tebe. Nih lu juga. Ah, kenapa, Pok? Nih tolongin. Aduh. Angkat ya. Gotong. Ah. Cepetan gotong. Ayo, gotong. Bawa ke kamar, dia kan mau istirahat. Yan kesakitan begini. Mak, Eman mau mandi dulu bentar, Mak ya. Ada. Udah bang, nurut aja PKT mak, tibang gotong doang. Masalahnya Haji Naim lagi penuh nih. Bantuin dong. Satu, dua, tiga. Terus. Ayo, nih, Tom. Pikir. Pelan-pelan dong, Bang. Aduh ya Allah. Tega banget sih. Waalaikumsalam. Dan ninggalin gua, gak ada peduli. Papi. Aduh, Keren banget nih, Papi. diputerin lagi gua. Keren banget jalannya. Kayak anak hip hop. Oh, yo gitu, Pi. Jalannya begini bukan karena papi pengen keren. Bukan karena papi pengen jadi kayak anak hip hop. Karena papi itu dapat musibah, papi kecelakaan. Maksudnya bagaimana, Pi? Papi naik beca sama Ian, becanya jatuh, papi nyusul ke sawah, Ian juga. Begitulah kira-kira kisahnya kisana. Oh, alhamdulillah kalau begitu atuh, Pi. Allahu Akbar. Aduh. Jangan diketawain. Ya Allah, tadi jatuh di sawah, sekarang jatuh di depan rumah. Bangun, lu nggak apa-apa kan? Ini pada ngetawain. Pi, pakai acara jatuh segala lagi. Tapi kalau mau duduk itu mah lihat-lihat dulu. Iya, bener ya. Kata bini gue emang ya, kalau mau duduk harus lihat-lihat dulu. Iya. Sama seperti papi, kalau mau nikah harusnya lihat-lihat dulu siapa calon istri yang bakal dinikahinnya. Jadi nggak kayak begini. Berarti papi tuh beruntung dapetin mami. Benar, papi memang beruntung mendapatkan mami. Alhamdulillah ya Allah. Papi. Ayo lagi, Tong. Iya. Ambil. Wah, out. Al-Fatih, Al-Malik. Ayo sini. Ya, Mbak. Orang lagi main bola juga main ganggu aja. Iya, orang suruh makan juga. Ayo sayang sih, ayo. Kita makan dulu, ayo. Ganggu aja orang main bola. Sendirian dong gua. Hah? Balik lagi? Masa sih? Segitu hebatnya tendangan gua. Sekali lagi dah. Gue ikutan. Babe. Apa? Memet gue ikutan dong. Gol! Memet! Lu kenapa, Memet? Siapa yang nendang bola nih? Ya, kena gawang tuh bola. Wah, itu orangnya. Aduh, Met. Met. Lu yang nendang bola ya? Motor gue sampai jatuh tuh rusak, ganti rugi lo. Woi, lu ya yang nendang bola ya? Pas gua lagi nyapu kena kepala gua. Siapa yang main bola? Justru gue mau nanya siapa yang nendang bola. Kena anak gua baru disunat, tau gak lu? Ah, bohong lu, jangan ngeles lu, ganti rugi lu. Siapa yang ngeles? Gua nggak mau tahu. Lu. Ian, Dipan, lu yang nendang. Orang ayah lihat dari dalam, ih, lu yang nendang. Bukan, Bang. Bukan, Bang. Tuh, jangan ngeles lu, Mbak itu bilang lu. Angkat. Anak gua. Dih, si Memet, dih, ngapain tiduran di situ? Met! Ih. Met, bapak lu itu baru beliin kasur baru. Ngapain lu tidur di rumput? Memet! Ah, udah ah, gua kagak mau. 3. Aduh. Bay, turunin gua. Bay, jangan ninggalin gua. Ambilin tangga. Aduh, aduh tinggi banget ini. Ma, tolongin Ian, Ma. Aduh. Yang atuh bawa ke rumah sakit, ih gimana atuh anak kita? Tenang aja yang, Ma. Si Memet nadinya masih bunyi, napasnya masih menggap-menggap. Berarti benar gua sadar. Aduh, ya Allah, gimana nih? Astagfirullahaladzim. Hah? Lu bener-bener makanya ngagetin aja lu. Jadi lu tahu gue lagi khawatir sama cucu gue, lu malah bercandaan aja. Ah elah, kirain masalah apaan beginian dong, mah tenang aja. Lu gak bisa lewat sini, Mang. Ngapain lewat situ? Udah, lu tenang aja. Tenang aja, tenang aja. Urusan beginian nih, nyadarin si Memet. Cil, Yan, sini. Apaan sih, Mang? Udah sini. Yang benar ya. Astagfirullahaladzim. Sini. Apaan, Mang? Lu gue bisikin. Iya, boleh, boleh. Lu nyuruh emak sama bini lu keluar. Oke. Tapi ingat, jangan bilang-bilang dari gue. Ini rahasia kita. Iya. Oke. Mang, tenang aja. Rahasia siapa? Emang empok denger? Lu kira gue budak apa? Mang, kalau mau bisikin, pala lu kemari. Kalau kesini, namanya lu ngobrol. Kita di sini tadi ya. Jadi lu mengusir gue? Ini rumah gue. Lu ngapain mengusir gue? Berani-beraninya lo. Iya, Ai tahu, Ai numpang di rumah empok. Cuman urusan beginian mah tenang aja. Pan biar bagaimanapun juga nih, Memet ini kan cucu kesayangan empok. Temen mainnya Jali. Nggak mungkin lah Jali ada niat macem-macem. Oke, pergi aja. Ini urusan cowok, oke? Mang, yang bener ya jagain anak saya. Ente ele-ele. Gitu, wae. Deh. Jali, ingat ya. Awas loh, sampai cucu gue nggak bangun. Jepeng. Doain ya, Mak, doain, Mak. Aduh. Mak, sini. Emang bener, lu bisa bangunin si Memet? Gimana caranya? Gua nggak tahu. Nah, lu gimana sih? Bingung pakai sok-sokan lu. Tapi tenang aja. Hah? Gua bisa deh ngakalin. Kita putar badan anak lu. Terus gimana, Mang? Aduh, kok belum bangun-bangun ya? Lu ternyata ngebohongin gue ya? Anak gue nggak bangun-bangun nih, Mang. Emang udah seru, kata lu bisa. Kata lu bisa. Kagak kena. Kagak kena. Woi, kagak kena. Kagak kena. Waduh, serangan fajar. Waduh. Bangun lo, Met. Met. Babe, demen banget nyakitin Memet. Hah? Kagak. Hah? Babe demen banget nyelakain Memet. Enggak, Tong. Mami. Ya Allah. Mami. Bangun juga. Mami. Aduh. Gawat nih. Tadi bulung Memet ditabuk pakai bantal sama Babe. Zah, ya bener aja lah. Terus? Memet dikejar pingsan sama Babe. Enggak, Mak, enggak, Mak. Aduh, gara-gara bulung Memet ditendang pakai bola. Aduh, itu ceritanya. Mami, tabuk, tabuk, aduh. Iya. Itu bola ternyata lu lempar-lempar. Ngapain lu main bola? Mak, Mak ngapain nyalain Ian sih sama Ayang? Yang mendingan si Memet udah bangun. Tapi Tapi kan itu cerita. Ayang, tadi bukannya ada si Mama. Thank you.